Sympathizers and residents besieged the scene, bemoaning the calamity that befell the young man. The deceased was on the floor while family members grieved. Speaking, an eyewitness and family members said the victim was the security guard in charge of the building, pointing out that the deceased, who was working with bricklayers in the building, met his death while allegedly attempting to put off electricity supply to the borehole. He said he was rushed to the hospital where he was confirmed dead. That they were shouting light, we think say they are killing snake or rabbit. As we come in, feel like light shock somebody. That's how we drag the light out of the boy before we carry him to the hospital. Before the hospital, they say the boy give up. He was working with people that is working here. Because I dey where I dey work, so mama come call me, tell me say my brother don die, and I don't know wetin happen. As I come reach there, they don carry am come back for UBTH. Before I reach there, I see the person, I see am for ground. As I wan, I no even know wetin I go talk again. Even as I reach there, say I ask where the bricklayer wey dey work. They say the bricklayer no dey, they don run. Since now we dey find them. We don call police sef, police never come. As I dey house, my brother call me say Benjamin don die. I say how? They say na NEPA kill Benjamin. I say how e take do NEPA kill am? He say e dey work for bricklayer wey dey take dey work together. Na e just make him die for that place. At the time of this report, preparation were being made to deposit the body at the mortuary. Wellington Hakodeja reporting.